j'ai voulu évoluer au sein de la SNCF et j'ai toujours voulu garder l'esprit du côté commercial et surtout le côté service. Alors j'ai été licenciée pour licenciement économique en 2024. J'ai vu le stand TER Bourgogne-Franche-Comté et dès qu'il y a eu une annonce en ligne, j'ai postulé. Alors j'ai changé de métier, ils ont été très fiers de moi. Voilà, et beaucoup m'ont dit ça te correspond en fait, parce que tu as le sens du relationnel. Alors par mes proches, ils sont assez fiers de moi parce que je travaille vraiment en autonomie. Ce que j'apprécie le plus, c'est vraiment l'accompagnement. C'est vraiment de pouvoir répondre à d'éventuelles questions sur le voyage de nos clients, de pouvoir les aider, les aiguiller. De clientèle qui vont être vraiment contents de nous voir, qui vont être contents de nous montrer qu'ils sont en règle, qui vont être plutôt tentés de nous poser beaucoup de questions. On a malheureusement un autre type de clientèle qui parfois en plus sont en règle mais qui n'apprécient pas forcément l'uniforme, qui n'apprécient pas qu'on leur demande 2 fois sur le même train leur ticket de train. Le sens du relationnel, la bienveillance et puis l'accompagnement. Bienveillance, patience, relation.